Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat cerita kisah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada video kali ini saya akan menyajikan kisah karomah Kiai Idris Kamali, ditakuti jin hingga saat ini. Kiai Haji Idris Kamali adalah sepupu ibu saya, Afifah binti Harun bin Abdul Jalil. Kalau Kiai Haji Idris bin Kamali bin Abdul Jalil, Kiai Abdul Jalil berasal dari Ndoro, Pekalongan. Pergi ke Dondong, Cirebon, mendirikan pondok di Kedondong. Kini pondok tersebut sudah tidak ada. Punya anak namanya Kiai Kamali dan Kiai Harun. Kiai Kamali berangkat ke Mekah, mukim di sana. Semua anaknya pun lahir di sana. Setelah pulang, Kiai Idris mesantren di Tebu Ireng, Jombang, dan diambil menantu oleh Hadratus Syekh Kiai Hashim Asy'ari. Punya putra satu yaitu Gus Abdul Haq. Setelah istri Kiai Idris wafat, beliau kembali ke Mekah tahun 1973 dan kembali tahun 1981. Kiai Idris mempunyai kelebihan yang sangat banyak. Saya sendiri pernah mengalaminya. Ketika sowan ke beliau, saya masih di Lirboyo tahun 1970. Ditanya dengan bahasa Cirebon, "Kamu punya uang tidak?" Ambil uang itu di toples jajan di lemari. Toples jajan itu ternyata benar berisi uang seribuan rupiah. Saya tanya, "Berapa uang?" "Ya, 2 saja," jawab beliau. Konon kata kebanyakan orang, terkadang beliau memberi uang hanya dengan brokoli asal ambil saja. Anehnya setiap beliau mengambil pasti nominalnya pas seperti yang dikehendaki. Kisah karomah Kiai Idris Kamali ditakuti jin hingga saat ini. Saya sowan ke beliau di Tebu Ireng 2 kali. Ketika di Mekah, saya juga menyempatkan diri ikut mengaji kitab Sahih Bukhari dan Ihya Ulumuddin ke Kiai Idris. Di Mekah beliau menghabiskan waktunya di Masjidil Haram setiap waktu. Beliau memakai 2 arloji yang dipakai di kedua tangannya. Yang satu untuk jam istimewa dan yang satu untuk waktu biasa. Kalau musim panas, beliau hanya mengenakan kaos dalam saja. Kalau dilihat secara dohir kasat mata, itu tidak khusyuk sholatnya. Di Mekah beliau tinggal di rumah Syekh Hatib Al-Maduri. Beliau tinggal satu rumah dengan Profesor Dr. Jamaluddin Miri, Rektor Ma'had Ali Hashim Asy'ari Tebu Ireng, dan Dekan Fakultas Ushuluddin IAIN Surabaya. Meskipun uzur, waktu jalan beliau tetap tampak semangat dan tidak pakai tongkat. Beliau juga tidak pernah terpeleset. Jika ada pemeriksaan polisi, anehnya beliau selalu lolos. Tidak pernah ditanya izin tinggal di luar negeri. Beliau juga sempat mengajar di Masjidil Haram. Banyak cerita unik tentang sosok Kiai Idris. Salah satunya di pesantren Kempek. Suatu ketika ada jin yang mengganggu suasana pondok. Semua panik, tanpa pikir panjang saya maju sambil berteriak, "Saya adukan kamu ke Mbah Idris." Mendengar kata-kata saya, jin yang mengganggu itu lari dan tidak berani kembali. Ini terjadi sampai sekarang. Kalau nama Kiai Idris disebut, maka jin akan takut. Ayah saya Akil Siroj adalah santri Kiai Idris. Ayah mengaji kepada Kiai Idris waktu nyantri di pesantren Kempek. Suatu ketika di saat bulan Ramadan, Kiai Idris pergi ke Mesir hanya untuk menghatamkan kitab Al-Um di samping makam Imam Syafi'i. Waktunya mulai pagi sampai sore, kadang sore sampai malam. Lalu malamnya dipakai untuk sholat tahajud. Ketika kembali ke Mekah, beliau cerita tentang hal itu kepada saya. Kalau bacaan saya salah, dibenarkan oleh Imam Syafi'i.
Subhanallah. Beliau diantar dan dijemput oleh Pak Syuhada, seorang yang bekerja di KBRI. Kiai Idris tidak senang melihat orang kuliah. Suatu kali saya ditanya oleh beliau, "Kamu kuliah di mana?" Saya menjawab, "Di Ummul Qura." Kiai Idris lalu berkata, "Masih bagus ngaji di Mekah, niatnya diwari Baitillah, menjadi mukim yang dekat dengan Baitullah. Kalau ngaji insya Allah kamu manfaat, wong kamu kuliah." Kiai Idris adalah sosok yang sederhana dalam hal penampilan. Beliau sama sekali tidak terlihat seperti ulama besar yang memakai sorban besar. Beliau hanya memakai imamah, sorban biasa dan sarung. Tetapi kalau ada orang yang tahu tentang kemakrifatan Kiai Idris, jika beliau berjalan saja, maka orang pasti akan bersalaman dengan beliau meskipun tidak kenal. Banyak sekali ulama Arab seperti ulama Mekah, Syria, Mesir, Palestina, dan lain-lain yang menyalami tangan beliau padahal belum pernah ketemu. Ketika saya studi kuliah tahun 1983, saya sowan dan mengaji ke Kempek untuk menemui Kiai Idris. Beliau sudah sangat sepuh. Waktu itu Kiai Idris sudah tidak mengajar lagi, kecuali hanya mengajarkan dalil al-khairat. Beliau juga termasuk kiai yang kaya raya, punya sapi, kambing, sawah, dan tanahnya pun berpetak-petak banyaknya. Saya yakin beliau termasuk waliullah, makamnya beliau adalah Tajrid. Beliau sudah tidak pernah bertindak dengan menggunakan kausal, tidak menggunakan sabab wa musabab. Kiai Idris adalah kiai yang hidupnya dikhidmahkan untuk mengaji kitab, mengajar dan beribadah. Beliau telah banyak membaca berbagai kitab disiplin ilmu yang beraneka ragam. Banyak kitab beliau dihatamkan berkali-kali. Saking seringnya menghatamkan kitab, seakan-akan beliau hafal isi kitab. Ketika ada santrinya yang membaca kitab pada beliau, lalu bacaannya salah, maka Kiai Idris tahu kesalahannya. Padahal beliau seringkali hanya menyimak bacaan santrinya tanpa melihat kitab. Kelebihan lain beliau dapat mengetahui jika ada kitab salah cetak. Ketika masih nyantri di Lirboyo, saya pergi ke pesantren Tebu Ireng untuk mengikuti khataman kitab Sahih Bukhari yang dikaji oleh Kiai Idris. Saya sowan dan minta barokah doa. Ketika anak saya yang bernama Muhammad lahir, saya juga sowan menemui Kiai Idris yang pada saat itu sudah sangat sepuh. Semoga kisah ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.